Hello, i dam kim tek hia? July kha ni 8 ni pan ni 20 ciang ZBCA khawmpi a li veina Denver ah kinei ding hi. ZBCA a khiatna pen Zomi Baptist Churches of America hi-in state tuamtuam pan pawlpi 28 kikaikhawmin hong pai ding hi. A thulu in ahih leh Korin nihna a lian 5 a neu 20 Khazih ading palai hi. Zinmangte pen Reverend Doctor J M Pau Pu le a zi Reverend Lucy le Reverend Kham Sen Khup hi. Lasa dinga i sap teng thum, India panin Lia Lian I le Lia Jenny, Kawlgam panin Lia Niang Bawi hi ding hi. Tunna ding le nek le dawn ding pen Denver a inntekte in hong vaihawmsak ding hi. Pawi sim ding mi 500 val kilamen a, ahi zongin hong pai thei lote adingin zbcmtulsa.church live tawh ki-en thei ding hi. Hih pawi ah nu le pa, sanggam u le nau a kuamah ciat nong pai kimtet nadingun ah Jesu min tawh kong zawn uh hi. Denver kimu ni.